Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ohin halo abertura lejizlativa datoluk iha lejizlatura daneen iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál. José Ramos Horta hateten, governu tenke tau prioridade ida maka oinsá atu redús kiak, investe iha edukasaun, saúde, bee moos no seluk tan. Bom, ha'u labele halo rezumu diskursu ne'ebé ke transmite tiha ona, naruk ba hotu-hotu. Pontus ne'ebé ha'u refere, importante liu ba ha'u, prioridade ne'ebé ha'u hanoin, a nivel nasionál, governu tenke haree, tau matan ba oinsá atu investe di'ak liu, boot liu iha setór atu hatún problema boot iha rai-laran ne'ebé kiak sira-nian. Ne'e ke ha'u ko'alia ba ida-ne'e tinan ba tinan. I atu halo ne'e, tenke mós tau matan ba edukasaun, ba saúde, ba bee moos, dada bee moos ba aldeia, ba suku sira, ba eskola sira. Ne'e mak ha'u-nia sempre preokupasaun númeru um. Iha polítika internasionál, prioridade boot liu maka adezaun ba ASEAN, ne'e ita hotu-hotu hatene ona, ko'alia dala barak ona. Prezidente, ohin iha diskursu, ita-boot mós temi katak Prezidente Repúblika to'o agora seidauk sosa kareta, karik ida-ne'e atu fó hanoin hela ba Parlamentu Nasionál liga ho situasaun ida agora. Bom, ha'u hatete de'it, mak ida-ne'e. Ha'u mós halo viajen lubuk ida ba foho, ba fatin balun ne'ebé perigozu tebetebes ba ha'u-nia vida rasik, tanba estrada la di'ak loos. I maibé uza nafatin kareta ne'ebé mais kotuk. Ke di'ak hela, aguenta, la iha problema. I maibé ha'u husik ba Parlamentu, mak hatene órgaun soberanu. I ha'u-nia hanoin, prezidénsia, governu, Parlamentu, la presiza kada mandatu sosa kareta foun, sosa kareta foun. Bele. Ida-idak kuida di'ak liu ba kareta sira. Tanba kareta sira iha prezidénsia ne'e barak. Mai ona balun tinan 10 ona, balun liután. I memang ha'u uza, ha'u temi ne'e de'it, la'ós atu fó lisaun ruma ba instituisaun sira seluk, ha'u temi de'it hatete. Ne'e mak ha'u halo. Sin, Prezidente, oinsá Prezidente nia pozisaun? Ok. Lejizlativu ida-ne'e ne'e, saida maka prioridade ba iha Parlamentu Nasionál liuliu ba iha deputadu sira iha lejizlativu ida-ne'e ne'e? Ajenda todan tebetebes ba Parlamentu. Liuliu buat hotu-hotu ne'ebé ligadu ho ASEAN, ho tratadus komersiais, tratadus ba adezaun ba ASEAN nian, akordus kona-ba investimentu, buat sira-ne'e mak prioridade liu. Ita tenke haree ida-ne'e agora i ba oin. Tama ASEAN ne'e todan tebetebes. Viajen lubuk ida tenke bá mai, bá mai reuniaun. Tinan-tinan ASEAN nia reuniaun 1300. Nivel hotu-hotu, dezde nivel ki'ik liu to'o boot, 1300. Ne'e duni, servisu sei todan tebetebes. Entaun, ha'u tenke bá. Lejizlativu ida-ne'e ne'e, deputadu sira fokus ba iha servisu, labele, saida, trata malu, insulta malu la de'it iha lejizlativu ida-ne'e ne'e. Deputadu sira mak hatene, sira mak haree maneira sira ko'alia. Depois, povu mak hatene, 2027, eleisaun foun, 2028, eleisaun foun. Povu maka sei haree partidu ne'ebé maka merese sira-nia respeitu, sira-nia votus, para bele ukun rai ne'e di'ak liután duké agora. Iha sesaun solene ne'e, bankada parlamentár sira destaka atu hametin unidade nasionál no kooperasaun entre órgaun soberania, no mós diálogu entre forsa polítika oioin, hodi haree ba dezafiu ne'ebé nasaun enfrenta oras ne'e. Xefe bankada CNRT Duarte Nunes iha nia deklarasaun polítika husu atu hametin espíritu unidade nasionál, kooperasaun entre órgaun soberanu hotu, no diálogu demokrátiku entre forsa polítika oioin. Nune'e mós deputadu Partidu Demokrátiku, Mariano Xavier Malik, dehan diálogu no konsentrasaun polítika ba kestaun ne'ebé país hasoru iha dezenvolvimentu nasionál. Vise bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, espera ho sesaun foun la'o serimónia de'it, maibé momentu luta foun ne'ebé prodús lei ne'ebé justu, polítika konkreta no atitude ne'ebé metin ba dezafiu boot sira hanesan kombate kiak no dezempregu, investimentu iha edukasaun no saúde públika, jestaun responsavel no transparente ba rekursu naturál.